Oh, toke. Toke, toke. Bukon lé sayang Teungku lôn kalon bacé. Meugulé-gulé di lam paya. Beutôi. Meunyoe peukeurjaan linto kamoe ba cit sidroe toke. Toke. Hana tom cok péng BLT ngon péng PKH tu. Walau. Tanyoe mantong geupeugah bak lôn geusindé. Péng meuke-uke idéh lam kama. Bereh tu. Nyoe lheueh geumeunikah ngon adék boh até. Rencana keuneuk jak kahon api aré keudéh dia tu. Maka jih bèk that teuma nyoe wahai rakan, ka jeuet dipersilahkan kamoe keudéh dalam istana. Keu nyan Teungku meugah di Aceh keu nanggroe Seurambi. Nyo. Idéh aki kang agama. Nyo. Karena barô kamoe teudia nyoe bacut meupeuturi. Pakon? Meunyoe geujak beuet bak dayah Abi lam desa Arabi. Alhamdulillah, Teungku. Na geubeuet ai Teungku kitab Tuhfah, kitab Mahli, meunyoe kitab Bajuri sampoe jinoe hana lé makna barô. Oh, mak kedua Teungku. Maka sabab nyan wahai Teungku Besan, nyo, nyan linto barô nyang ka neuba keunoe kiban peurangoe atawa sifeuet. Nyo. Nyan ileumèe agama peue na geumeurunoe. Hai maksud di kamoe peue na geujak beuet. Na, Teungku. Nyan lagèe doa seubayang ngon doa manok. Nyo. Na tuah peurunoe atawa ka jeuet. Ka jeuet, Teungku. Maka sabab nyan hai Teungku Besan, teuntang keagamaan nyan linto bagaimana cara. Meunyoe hana leungkap teuntang keagamaan jak deh sang, mandum Teungku Besan jak o jak kita. Ka meramah deh. Ah, linto ada pergi ngaji kan? 15 tahun sama langa kan?